Kimoche kokas chito age tugul nebo South Rift konai kole echek ko naenyon kenoenech tienwogik. Biikab North Rift kenoen ng'waek. Biikab Central kenoen biashara. Echek kenoenech tiendo. Kimoche keboisien tieni kokonech faida. Mokemoe tiendo nekityeni kityo, ne niitite kekurin iwe kapmaywa ibebutyi biik tiendo. Ikas kele kakikurin iwe kilabit ibebutyi biik tiendo. Kimoche tiendo kobunchi maana. Kwa hivyo kakibwone raini kenyo kemwoin tienik, kelein tunashukuru nyinyi, tuko na nyinyi, ako kityeni tugul ak kesapotenok en bandang'wong nebo tienwogik. En betut nebo raini, ko kakitye akas takinam ng'alechu bo tienik. Ko kiawe mazishi nekibo Junior Kotestes. Ko kiyach ketekyi kot nekikonoren. Kiawe mazishi nekibo Kaboom. Tabu nekimi yoto ak nekibakach kotugul. Kiawe mazishi nekibo Chelele. Kiawe mazishi nekibo Ainamoi Superstar nebo korenyun. Nekimakotinye ot kot nekikitech. Kiyoche ketekyin ko. Kora abwat ale kalyan makimwoe kongoi bichu kotokosoptos ak ketoret kotokemi tugul. Amune sikekany bichu yon kobek keipchi rabinik? Amoche kikoin nguni rabinik bichu komiten kotokosobe. Si ndo chesoni ot kwolchinen lakwenyin kibo Moi. Ndo chesoni kotekyinen ot lookyik kot. Asi ndowendi kora kot kolil, komiten ot ele kekonorchin ak komwa ng'wony kole kityenwech tienwogik chebo maana.